here. I just want to say to all of our fans, like, thank you so much for everything. Thank you for your love, your support. Thank you for subscribing to our YouTube channel. We appreciate you guys so much and we love you guys so much. Stay warm, stay safe, and stay tuned with TJ Records because there's more to come. Thank you. Talofa lava, o lo'u igoa o Kini Ai'i, e avea ia lo'u leo e fai ma fofoga taumoli le susuga le alii pule ia Ese Aumalesulu, o le pule lea o le tatou fale puepese le Tejeet Records. E momoli atu le faafetai ia te outou o uo ma paaga o lo o subscribe i le tatou YouTube channel le Tejeet Records. Ia, faafetai mo le like ma le follow ia matou musika. God bless.